Халҡыбыҙҙың арҙаҡлы улы Әхмәт Зәки Вәлиди беҙгә ҡалдырған васыятында милләтте тел, дин һәм ерҙәребеҙҙе һаҡлау йәшәтер тип әйтеп ҡалдырған. Эйе, һәр бер милләт ҙур таяуға, дингә, телгә, ғөрөф-ғәҙәткә, тарихҡа таяна. Шул үҙенсәлектәргә ҡарап үҙебеҙҙе теге йәки был милләттәнбеҙ тип әйтә алабыҙ. Ниндәйҙер таяуы ҡаҡшаһа, башҡаларҙан айырып торған үҙенсәлегебеҙ юйыла. Рухи яҡтан ярлыланабыҙ. Тимәк, беҙгә юғалыу ҡурҡынысы янай. Әлхәмдүлилләһ, бар ул, бар тормошобоҙҙо шау сәскәгә күмеүсе оҫталар. Шуларҙың береһе Республика халыҡ ижады үҙәге мәҙәниәт йортоноң Ауаз башҡорт фольклор ансамбле. Халҡыбыҙҙың быуаттар төпкөлөнән һаҡланып килгән ғөрөф-ғәҙәттәрен, йолаларын, йыр-бейеүҙәрен, телен һаҡлап ҡалыу һәм киләсәк быуынға тапшырыу маҡсатын ғәмәлгә ашырған коллективты бына инде 5 йыл Башҡортостандың ат ҡаҙанған артисткаһы Нәсимә Тимерова етәкләй. Иманға мин һәр ваҡыт бәләкәй саҡтан күтәрмәй күңел булды. Һәр ваҡытта, сөнки өйҙә бөтәһе лә олатай, өләсәйҙәр, әсәйҙәрем, ағайҙарым, апайым намаҙ уҡыйҙар бөтәһе лә инде. И шуға күрә мин дә һәр ваҡыт күңелемдә мин дә уҡырға тейешмен тип бәләкәй саҡтан уҡ шулай булды бит инде. Һәм ошо филармонияла уҡыған ваҡытта минең күңелем иманға күңелем тартылды. Шунан унан пенсияға сығып, яңы йылдан һуң мин уже эшкә сыҡманым. Унан һуң уже шул ваҡытта бик уңайлы ошо ни ваҡыты башланды, Рамаҙан айы башланды. Мин ураҙа тотоп, и шул теге торманым инде, шулай ултырҙым. Шунан һуң 1-2 йыл ял иттем. Только шулай дингә килеп, күңелем менән тынысланып, йомшарып тип әйтәйем. Шунан һуң ултырғандан һуң миңә эшкә сығырға кәрәк тигән уй килде. Республика халыҡ ижады үҙәгенән Нәфисә Булат ҡыҙы миңә шылтыратты инде. Шулай, шулай, Нәсимә, беҙгә бына фольклор эшләп, фольклор асырға кәрәк инде. Но фольклор беҙҙең юҡ, бер кеше лә юҡ, но аны үҙең саҡырып, үҙең тергеҙергә тейеш булаһың тип әйттеләр инде. Мин ярай, мин кисә генә уйланым, был минең ниәтем. Аллаһ Тәғәлә мине ишетте, бөгөн уже шундай не ярар тип әйттем. Сөнки мин уйлаған ғына ваҡытыма тура килде. Юлай Үҙәнбаев менән шулайтып башланып, ул аккомпаниатор, ул музыкальный етәксе булды музыка яғынан. Мин художественный общий етәксе инде. Кешеләр бында бик бер-береһен ихтирам итәләр. Шул беҙҙең мөхиттә, беҙҙең мөхиткә тура килгән кешеләр шунда йыйылған. Улар иманлылар да, улар итәғәтлеләр, улар күңелдәре менән матурҙар, бер-береһен ихтирам итәләр. Бөтәһе лә бында теге шундайҙар менән ҡалды. Бына әле лә йөрөйҙәр. Дини мәжлестәрҙә, милли байрамдарҙа ауаздар көтөп алынған ҡунаҡ. Республика Мәүлид байрамында Салауат районы Юлай ауылында мәсет асыу тантанаһында ихлас ҡатнаштылар. Динде ҡәҙерләгән ҡыҙҙар етәксеһе менән хижаб көнөндә башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарының милли кейемдәренә арналған бик йөкмәткеле сара ойошторҙо. Изге Рамаҙан айында күмәкләшеп ураҙа тотоп, ифтар ашына бергәләп йыйылыуҙары баһалап бөткөһөҙ. Иң мөһиме, татыу коллективҡа дин һәм ғөрөф-ғәҙәткә таяныуҙы хуп күргән йәштәр ынтыла. Мөнәжәт сығарырға, милли кейем тегергә тиһеңме, үҙҙәре төрлө эшкә маһирҙар. Ауаз башҡорт фольклор ансамбле беҙҙең башҡалала эшләп килгән берҙән-бер ҙур шундай ансамбль. Шуға күрә беҙ үҙебеҙҙең башҡортлоғобоҙҙо бөтә йәһәттән дә күрһәтергә тейешбеҙ. Һәм беҙ бына репетицияларға йөрөгән саҡта ла беҙҙең бөтәбеҙҙең дә бер үк костюмдар булһын өсөн бына мин инде үҙем эшләп бирҙем милли биҙәктәр һалынған костюмдар эшләнеп, егеттәрҙең дә шундай костюмдары бар, ҡатын-ҡыҙҙарҙың да. Бөтә эште лә кәңәшле алып барабыҙ, сөнки Рухи хазиналарҙы быуындан быуынға тапшырыла килгән аманатты киләсәк быуынға дөрөҫ итеп тапшырыу өсөн әлбиттә кәңәшләшергә кәрәк. Башҡорт халҡы ул мосолман халҡы, һәм бына беҙ үҙебеҙҙең фольклор ансамблендә лә ошо ниәттән тайпылмайбыҙ һәм бөтә нәмәне ана шул иманға барып тоташа бит инде. Әсә һөтө белән ингән иман, артабан да беҙ тәрбиәләйбеҙ балаларҙы ошо иманлы булһын, тәрбиәле булһын тип. Һәм бына беҙҙең репертуарыбыҙҙа ла күп йырҙар ошоға бағышланған, ошолай алып барыла. Мәҫәлән, йола күрәтәбеҙ күп кенә, ретро йырҙарҙа бөтәһе лә ана шул тәрбиәүи сығанаҡтан. Һәм беҙ бик күп нейҙәрҙә, мәктәптәрҙә сығыш яһағанбыҙ бар, колледждарҙа, сәнғәт училищеларҙа сығыш яһайбыҙ. Бында килмәй торһағыҙ, нисек хис итәһегеҙ үҙегеҙҙе? Беҙ бында ҡыуанып, шатланып киләбеҙ. Ошонан беҙ үҙебеҙгә көстәр, дарман алып ҡайтабыҙ. Килде һинәк бер-беребеҙгә һөйөп, теге ҡосаҡлашып, күрешеп, инде дарман алып ҡайтҡас беҙгә бында йөрөү ул оло бер шатлыҡ. Бер туғандар кеүек йәшәйбеҙ бында. Бер ғаилә булып йәшәйбеҙ. Бер ғаилә булып йәшәйбеҙ. Бөтә ҡайғы-шатлыҡтарыбыҙҙы, һағыштарыбыҙҙы уртаҡлайбыҙ, күтәрешәбеҙ бергәләп ауырлыҡтарҙы. Беребеҙ ҙә үҙебеҙҙең тауышты нығыраҡ сығара бит. Бөтәбеҙ ҙә бергә генә. Төрлө һөнәр кешеләре, төрлө социаль яҡтан төрлө кимәлдә кешеләр, ауылдан килеп йөрөгән дә кешеләр бар. Шуңа күрә ул ҡайсаҡта ансамблдан 40-тан, 50-нән ашҡан кеше булып китә. Һәр бер тере организм кеүек ансамбль үҫә. Бына йәшләребеҙ ҡайһы берәүләре армияға китәләр, армиянан ҡайталар. Шулай итеп үҙебеҙсә бер ҙур коллектив булып йәшәйбеҙ, шөғөлләнәбеҙ. Иң һәйбәте шунда, был ансамблда бөтәбеҙ ҙә дингә битараф түгелбеҙ. Халҡыбыҙ өсөн йән атыусы, киң ҡарашлы, иманлы кешеләр тупланған коллективыбыҙҙа, ти Нәсимә Морат ҡыҙы. Ҡөрьән сүрәләрен уҡып, һәр бер сараны доға менән йомғаҡлап ҡуябыҙ. Мин был ауаз төркөмөнә сорҡоло ғына рәүештә килеп эләктем тип әйтә алам. Әллә үкенмәйем, сөнки бында беҙ бында аҙнаһында 2 тапҡыр килеп шөғөлләнәбеҙ, осрашабыҙ, күрешәбеҙ, аралашабыҙ тигән һымаҡ. Ғөмүмән, бына бында йөрөү ул теге сәнғәткә генә ылағыу түгел, ә ғөмүмән беҙҙең ғөрөф-ғәҙәттәргә, традицияларға тоғролоҡ та тип һанайым мин, сөнки бында бик матур саралар үтә. Төрлө йәһәттән инде бында дин йәһәтенән дә, бына Ҡорбан байрамы ваҡытында, ураҙа ваҡытында шундай фәһемле. Ул миңә бына оло йәштәге булһам да, хәҙер инде мин миңә минең өсөн дә ул бик фәһемле шундай саралар үтә. Шуның өсөн бына был ауаз төркөмө артабан да йәшәһен һәм беҙҙең бына беҙҙең балалар ҙа күрһен, беҙҙең арттан эйәреп бына шул юлдан барһындар, күрһендәр, танышһындар ине. Сөнки хәҙер күп балалар улар телде генә түгел, ғөрөф-ғәҙәт түгел, телде лә белмәйҙәр. Ул беҙҙең йәмғиәткә хас күренеш, но бына беҙ әгәр күберәк бына шундай беҙҙең шундай ойошмалар, бына шу ауаз һымаҡ булһа, беҙ үҙебеҙҙең милләтте, телде, тарихты оноттормаҫҡа ниндәйҙер кимәлдә эш күрһәтер инек. Әлбиттә, ошонда беҙҙең йыйылып, ошо беҙҙең Ауаз фольклор ансамблінің мөхитендә булып, ошонда беҙ ниндәй эште башлаһаҡ та Аллаһ Тәғәләнең ризалығын алыр өсөн эште эшләйек тип әйтеп башлайбыҙ. Бына ысынлап та аңланылар, ултырала беҙҙең үҙебеҙҙең WhatsApp-та группабыҙ да бар, шул группала ла әйтәбеҙ, дини әйберҙәрҙә, дини яҙыуҙарҙа ебәрәбеҙ, аңлатабыҙ. Беҙҙең бит инде бында диндә булған апайҙарыбыҙ ҙа бар, ағайыбыҙ ҙа бар бит инде. Бына шул ошолай ошонда йыйылып беҙҙең доғалар уҡып, сүрәләр уҡып, доға ҡылып, зикерҙәр әйтеүебеҙ әлбиттә бик матур, ыңғай, эшебеҙ ыңғай бара. Бөтәһе лә нишләп ул күп һаман йөрөйөгөҙ? Кеше әҙ генә йөрөй ҙә тарала бит тип Шулай тип әйтәләр. Әлхәмдүлилләһ, был инде беҙҙең Алла иң беренсе ниәт булырға тейеш. Аллаһ Тәғәләнең ризалығын алып, ризалығы өсөн беҙҙең халҡыбыҙ бергә, бер урында, бер-береһе менән ҡатышып, бер-береһе менән татыулыҡта, именлектә, иман ныҡлығында йәшәһәк, беҙҙең эшебеҙ иншалла алға барасаҡ. Тел юғалһа, моң юғала, тип яҙған үҙенең Арғымаҡ китабында илһөйәр яҙыусы, ил инәһе Мәрйәм Бураҡаева. Гендарҙа ҡаныбыҙ хәтерендәге бөтә нәмә ҡәҙерле беҙгә. Һәүәҫкәр артистар ҙа шул мираҫты күҙ ҡараһалай ҡурсыусылар араһында. Дингә һөйөү тәрбиәләп матур ғәмәлдәр ҡыла. Йөрәк ауаздары моңға үрелеп, ер йөҙөндәге гүзәллек ишәйһен.